Simpson High School, kab Assumption Elementary School. Ejjab kar aetok kōnke ij diwōj ak eañ kar kappojak. Im kab pojak ko dein kōm maroñ kar tōpake ñan iiō in. Im kōm kōṇaan bar ba ke kōm naaj bar kōṃṃane ilo Bōḷaide, āinwōt an kar management eo an Alele kar kajjitōk bwe kōm en bar kōṃṃane ilo Bōḷaide. Im kōm kōṇaan leḷọk amen naan in kaṃṃoolol eḷap ñan management eo an Alele kōn aer kar maroñ in kar kile kōm bwe kōm en maroñ in kwaḷọk jidik kōn ṃōttan Ṃajeḷ. Im men eo eḷaptata, eḷap an buñbūruoṃ ke kōm ar maroñ in lọjilñi tok iuṃwin Alele im kwaḷọk jidik ñan ri-Ṃajeḷ ro ilo Ṃajeḷ in. Kōn men in, koṃ kanooj in eṃṃool. Kwōj kōttōpar ko ikkure. Kajjioñ bwe kwōj leḷọk ṃōk ḷalem kabbokbok eo remeañ eo. Kaṃṃoolol ñan ajri rein, ri-jibwe rein, aerro rūkaki rein, kōn aer kar ṃōṇōṇō in itok kōn kūr eo me Alele ear kūrtok er bwe ren itōn maroñ pād ippād im kwaḷọk kobban lutōk in.